Sengsani raida tangi Ano sa bating nga? Ano sa banyan? Balay-balay nga, amaya kata. Thế tao của anh? Thế tao của anh? Luma, nó family nó khổ số. kada na. Ano po sa ba? Mo po pa na. Para kano ba? Merka bariya. Purbo sampai sura. Sama-sama sarap. 어십니다. 뭐 살이도 어떤 거나. Ini media person sono. Song tini asram bari tibramo thani ingai. Song tini oro pelajak. Obo jaga ngai East Champawar melakabari. Kami oro song khanaka chini takuk orsen bini saksuri belakhe hamya tam hamya hamla bini je fusfus aro tu jomi oi bo operation khaijaka khaijaman ulo tabu bo 19 din ka khai so amon bisingo borok operation khai mani lamawa gari kai phaitani gari o kicha lama hamya borok kicha thekna jakaino a jaga bin logio bini logi sungo tongo orsen bin bihik baba thekna jathani kisa tahnai bini tahnai pregnant ba saku bulungja a jaga bo kicha effect kha effect ngi a din hote bini bohok samang tini horong ngai bihi tahnai charai nostong kha charai nostong ngi bini charai tahnai sakken kha charai kithi asa kha ab haino gi bong nukhungo belai jungal klai kha tei income khanai bo sachung no bong nukhungo sini takuk orsen bo sachung no aun bagi bong nukhung berai khitam nai jungjal klaiman klaikha abo khnawai chung tini ashram bari tibramo thanangi chung bong no subana phaikya suba thani chung bong no rang kabang sube miya haipono chung je manthai sini khagana ko tini je phajak chung tibramo thani arung song chung bong no kichimicha marum tei dal alu soyabin no abahira chung kichimicha bong no chung tini subaka tei logi tongo sini ashram bari no sini adong sini takuk bisingo sungai basa mazo kaya tei oro kebunga tongo sini member of tei sini adung su kebunga oro tini chua phenai kai asram bari tibramo thani tei west sampasorani angai tini oro borno chua phenai ngo asono hambai chini media cell ni je takok sungna narna belake hambai mario chungtini umahai jarawa nor logirikha chungtini jaga phaisak beka chini East Champasora melka kamiwa chini takok khoroksa orsen nei bini belai sori chayangka bini lungs wakija mahai nokbar jomi bangai bono jibiwa khwayo 5 din tongma pare jibiwa bono refer khaikya ngai bo belai chukya bini jaga jomi rok joto phalai bo abai treatment bangai jibiwa 19 din katiwai phaikya ngai bo tini jibiwa 19 din pare bono operation khai phaiman pare bono ko sakpaikya ngai bini buma saisungno bini charai khoroksa tei bini login tei bora khub jungjala tongo bora je ta yango rangri rok subai phaiman pore tei amni login boni kopal hamjaiya ama haijarawa no lama phaitani kaisa gari chaloknai je gari tui phikao gari lama katal bini ingko ama mongai bo jaga kaisa gari lik ama kaisa subai kobai jagawo bam uma bangai boni charai sak derawi thanga ngai boni okuplum tongmani sak derawi thanga ama mongai boni charai थाने हर बिनि लगे सं बेलाय साबुं कस्त मै परे हर 3टा दिगे सरि साकेंखा आमगै बनि सारे बन संगै थांगा बाहेर खाना मंगै जों बेलाय बर कस्त दं हे खावै जों चिनि टिप्रा यां चाम्पार आमचनि चिनि इस अंगा वेस्ट चाम्पासरानि आदाम रक साइमा बिसिटिके बाबु जतन दिनि चबानान फेका गाय आबहाय चबामान बिसिटि आंनि जिबो खानावै बरन लगे फाइरि फेमानखा तै जों ओजानि आमचनि लोकलनि जे इस चाम्पासरानि जे चेयरमैन मेम्बर तै चिनि tibramo thana dong ro boro salse salnai bising boro chubana mongi boro sai tulai tongo boro ni logi tei se chungwana ma sinjo ja phai khanamen ka je boro operation khaijagi phainai je orsen bini haina hayo jaga chung o jaga jibni hete report hori da hokobo bo tv rokbo manjak amogai khub jungjalan tongo boro ta biti barai chamani bising tei
অনেক কষ্ট দं bini sori bo sakjaya hingkai tei bini logi sakengma bisingtwi borok kono doctor rogo thanani rangri puisa koreng tongha hingka amogai borok tabuk boni sori rok raknani bangai abahai kwbangma sori raknani vitamin ni bithi rokma chanai amogai amchani je chairman member rok borok nijino gosika borok bwskang salsa rok ni bisingo borok chubanan bangai chaitongnai borok nijra bisingo chugia phano janjani jamantwi borok thumlaima bisingtwi chubana bangai chaitolai dong hambai.